Jo me ma dong bino botwu loyo weng lutela? Jo ma bino bota loyo weng jo madongo lutela do, lubicinec. Pien kunu wan dong wangeyo kite gin o kwede wan wangeyo. En lutela madongo warwatte kwedgi mo custom wa eno ma lunywar loyo weng dong gin. En lutela ni ngo marac ma gitimo ni tutwal wek iwac ni gin lunywar loyo weng? Ka ma wee gin lunywar dong loyo weng ni me acel latela tiyo kidi calo opii latela mo keken tek okwanyi kwongo ki kwanyo boni weng kano man gin ma nongo otime kwany boni kwany kwany cimi weng kano. Pe angeyo ni gin atye ka tamo ni i wiye ba. Kwany boni kano, kwany cimi kano, en irubo kenyo in pe ibigudo, en bedo kwede. Pe angeyo pingo, bed pe timme gin mo ento kono tamo ni in ibiringo gire woko icito ka waco lok mo. Kono tamo ni ngo an dong pe angeyo ki boti. An latela mo ma culo dano maber i poko, abicwali, abicwali, an miyi cik, kono awiny nyiya, weci tek awinyo nyiya litap. En kit in bene ibirweny kwede eno. Waco i wiye atir, ento wan angeyo wi bene pe abiwaco nyingi matwal pien an amito gwoko lutinna. Aber ka ititowa kong experience ma itye kwede i street idonyo i kare mene ki ngo kikome ma oweko in itamo ni ibin i street ki jami ma ibedo ka wok ki iye mabeco ki maraco. Acakone me donyo i street. An onongo acito i ot yat laco, ci ki i ot yat laco kunu latin tye i ot yamo, ci en onongo peke ma myero an aketing ki latin ci ki kwo maber laminne omara oa ki i caro obino ci eni pe wa gin acama bene peke bene pe awaco iye ni an atye ka cito ka cate acakane bene eno ci aa ateno laminne omara i ot yat aringo abino. Bene onongo pe atye smart, gin mo ki i koma bene peke maber. Ci anongo mere dano ocung, pien onongo dong angeyo ni dano cung kunu, dano nongo cente. Ci ma acito acung, jo ma tye con kunu gucako ryema ni aa ki i ngetgi, pien kit atuc kwede pe nyuto jo madwong. Nyo kunu tye ka ma dano cung iye tye calo stage me boda, ka onongo pe icung kunu pe icung, myero icit iyeny ka mukene. Ci i nino me acakkina, kare ma guryema, acako wot dong atye ka lubo gin acwir ata ki cwercwiny ma atye ka yat nino aryo ma pe acamo. Ci rwed mutoka mo obino omako brek i koma. Pien ma an ao joni ryemo nyo rwed mutoka mo ocung ki angec kuman ci obino omako brek i koma ni etye cito kwe. Ci awa pe acito ka mo. Ci owe donyo i mutoka. Pe apenyo kono bitera kwe adonyo. Ci laco-ni onongo gire tye i but loc ka mo ci wacito wa kunu wakweri kunu ci owe ilwoka. Ci acito alwoka abino abedo. Ento cwercwiny ma nongo atye ki tenyo ki latin ot yat, atye koko ci wai kec neki, awai kec peke pien iya weng tye ngur ata. Inge in ka pe icamo jo ka cako ngur ii, weng atye neno calo kec tye neka awai kec peke. Ci ma acako koko, ci laco-ni wai peko ni ee ngo? An weng pud pe atimo tim mini wa con, ento kom bedo ma abino kany latin tye i ot yat. Ka iromo miya cente, miya cente wek aring adok. Ci laco openye ni, Pe ibibuto kany? Awaci, Pe abibuto kany. Kombeddi ma atye-ni amito dok i ot yat. Miya cente wek aring adok. Tim gin mo ma itwero timone, ci imiya cente wek adok. Ci openye ni, Itye mito ciling adi? Ci awacce ni, Miya alip 20. Ci oweko iruk bongnio. Pe atamo gire dok acako wek an dong atye ready. Atye ka tamo ni tye ryema aryema pien amito cente pa laco-ni wek eruk bongnio. Ci an abedo pe aruko bongo ci okwanyo bongo obino odiyo koma wek eruk bongnio. Ci aruko bongo ci owek waciti. Mo en obedo gire lakica mo wek itye i ot yat kwede ci aweko atye i ot yat laco. Ci otinga ki i ot yat kenyo, otinga ki ka ma iloc ka ma en tye iye pe ogudo koma dong bene otinga ki ka ma en tye iye ci owek tye gin mo ma mitte. Ma gwok imito wille ki kany, wiya bene pe atye awek gin mo opake. Ci bene oo laco, ocito ocibe i nyim gate me laco, ci okwanya alip 40 omiya wek idok ka neno latinni. Ada adok gire ka neno latin, kikwanyo latinna ki i ot yat, aloko adwogo pien an atye ki lutino adek. Obedo ma aloko ni, cwara ma anywalo kene obedo nongo dano mua i lum, ci niwok ki i jami ma nongo obedo atime gwok ki i lum kunu wiye onywene. Obedo ma aloko ni, tye dano ma wiye onywene wa diki, nongo ngat mo ma myero dong okonya pe. Adwogo amedde ki kwo, tam meno dong obino i wiya ni oca acito ka ca anongo cente, myero dong adok kunu ma dong kikwanyo ki i ot yat. En kite dong acako donyo kwede kunu. Ineno, icako cito i gang myel, icito i gang myel ibedo kunu ci laco mo okwanyi i gang myel, icito giri kwede, ka icito kwede. Tyeko mitine i komi kwanyo moni manok miyi idok kwede gang. Ento kit an dong adonyo kwede i kom jo gurup eni cakke ki i two pa latinna obedo mwaka 2015. Icako ngiyo ki ning ki luwote ma onongo con giwacci ia? Kit ma acako ngiyo kwede, kit kit onongo giryema kwede miya acel joni mito lengo, kit onongo giryema kwede miya acel joni mito lengo ki dong miya aryo ka dong in io myero ibed ma iwor kit ma kactoma tye bino pien citayil tye ma wan watimo kunu in case kactoma in ka itye ki cati moni kactoma tye bino ingeyo kit ma myero iywe wi cati ingeyo kit ma myero in itime kwede. Co an wek angi ki joni, aweko kong gin jo ma nongo gicok dok tongo kwo i komi ni ikwala ki i ot kenyo, pien nongo tye ka lworo cen ma myero omiyi. Ci dong oweko guketo gen i koma, tek gin ma kumeno tye ki goyo cim, kong bed gin ma kuman tye ka timme, ka itye cok ka ibin kong, ci an acito botgi, waneno ngo me atima. Acako ngiyo kwede eno. I kare eni weng, te kare ma dong rac loyo ma inongo, angeyo ni gwok pe mo obedo tye. Romo gwok titowa? Te kare ma dong rac loyo ma anongo. Obedo kactoma mo otinga ki gulu kany anongo kactoma i gang myel nino mo acel omyelo kwede pe ogudo koma omiya ciling alip 30 ocito owacci ni ogona cim orwo in mak boda min mak mutoka ibin acit Soroti kore ocwala ciling alip 30 ni acit Soroti i kare ma acito Soroti ao ki kunu. Owacca ni mo acit otel mo ma kilwongo ni Rhino Cam Hotel, acit i reception kimiya room en bibino clearing jami weng ki dong ka gin acama kunu tye acama. Acito atimo jami eno weng myero oo pien ni cawa angwen me dyewor ka ma oo wabuto kwede weng gire pien odiko nongo tam tye ni an myero adug-go myero kong dong itimo nining Nicakke ca pien wan pud wanyero cawa angwen ento aco wa cawa abic ma kidongo doggola dong woko kweci kwe an myero dong peke jo ma giyubo room dong gitye mito bino ka yubo room wa cawa abic kidongo doggola dong kwe ka kicito pe bene acoyo acoya ka kituro doggola kinongo atye i ot pe ato atoya bedo calo anino anina myero ma dong ocito-ni room myero kicul. Cam ma an acamo kono nongo en wek acam jami mukene ma pii amato ki ngo gini weng anong en ebino eculo dong cene dong peke bota mumiyo acul jami man kenyo dong pe obedo yot kicwalo cim ma atye kwede gin mo keken pe wa ngat mo keken omyero okup wek ocwal ite cene peke ki kenyo dong yo peke an dong abako doga awaco ni kwo woto ki dano myero okela kuman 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 ni abin en ebibino. Ka gin mo tye wek an atim, ada myero pe obed wod teco wek gin mo marac peke. Ka dong an amito timo gin mo, pien room meno obedo tatte, ki dong jami ma an abedo ka camo kenyo obedo 20, bill weng obedo 50. Ineno, myero dong okwany oter bot ogwanane, pe adwogo kany atenyo lutino ka deno can, myero oter bot ogwana abedo ka tongo labalo akang pa nyeri pi nino angwen. Kono dong otyeko wang cente ma an atiyo kwede kunu, kono otyeko kare akato, kono pe oromo, ka dok okwanya ciling alip 20 wek edoki, abika ni atiyo-ni dong okara, okwanya alip 20 ni dok kadi kunu. An namba nyer mo wek an acit bote-ni, pe omyero adony matwala i goyo kwer mo ka ma dong an awok iye marac loyo. I kare me Korona weng otimowa marac pien onongo wan watye ki lutino i ot kany, en co bene paka mony tyeko ryemo dano aryema keken gin atima pe i kare eno gin ma watimo dong tye acel keken pien loc mogo madongo dongo obedo weko dong tye calo i buk i loc mo lutic ma gitye i loc-ci. Ka ngat mo olwito odonyo i loc kunu, ka gibimiye alip 20 nongo alip apar mege, pien en obiye, en obigoni cim, pien joni ka gubino gimito dano, and dano dong pe straight kite nongo jwi gin nongo-ni, gigoni cim, ka obimiyi alip apar, alip abic pa rwed dano, pa ngat ogoni cim, alip abic in idwogo kwede gang, ma pe bedo jwi, bedo kicel, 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 ma wadeno can mo ada i ot ki lutino, pien onongo yo mo mapat dong peke. I kare mukene kiwaco ni ogwok kuc ma nongo gibedo ka timo patrol ki dyewor-ni bene ka onongowu ginywarowu bene pe angeyo ka ki lok eni timme. En gire lok ada, ka inongo ma gitye ka wot i dul ma romo dano apar ki wiye lokke mo keken peke. Ento tek inongo mono giwoto adek angwen, jo-ni en luyela pien gingeyo ni wan ka watye ka wot i wuku meno nongo watye ki cente, watye ki cente. Lok eno timme. Ma ka ikwanyo cente ma itye kwede ni imiyo lokke mo peke. Mogo tye bene pe ginywere anywera gibongo me cok gibongo komi ata ata gitye weke kenyo. Meno timme, wan bene otimme i koma. Meno pe onywaro ento ocoko ini kong komi ni bedo me tuko giweko bene kenyo. Awobe agur bene ento ma cakke dok i kare ma dong nicakke i kare ma otema ocako kubbe ki awobe agur gutemo general ocako kubbe ki awobe agur obedo wan tye agonya i district tek agur muyelle agur mua ki i district pat ki i city kaka eni obedo wan tye agonya pien i level ma agur niang nyuto bab kono otimo gin ango obedo peke abika ni pi general ma olo to tye kedgi ni wan kombeddi watye agonya. Ka inen ngat otimo bwami, nongo lamer me kin gang dok tye ka timo ata, onyo ngat mo mua wa cen, ento pe agur me dicita ka eni. Nen, nyo ka iwoto dong icito mo dong iwaco ni in iyinyo ka mogo ma dok col dong otwal ento dong kadi pe agur ngat mo keken twero timo gire gin mo keken. Boda boda kono? Boda boda bene tye, boda boda gire in inongo mogo pien tutwal ma dong inongogi i yo eni ma tye ngwec ma pe inongo ki i citecce pien nongo myero dong ocit ociw wa gang. O gang kun loko wiye mito dong buto gire. Gui bene iye matek, kwany bene wacel me kikeri weng. Ento gin atimme, pien myero oteri wa gang. Wangeyo nicakke me yabo jami eni, wangeyo lumemba wu adi ma kwo gurweny? Dano tye ba, pien wanga dwong jo ma tye i paci tye. Jo ma tye tung bar adegi tye, jo ma tye kwede tye, ento ma an angeyogi angeya, pe wanongo lyelgi ento ma pe murweny matwal wa i cawa-ni dano abic pe wangeyo ka ma gitye iye. Ento niwok ki i cim ma boyfriend ma lwongo, boyfriend ma lwongo, boyfriend ma lwongo gipe wa i cawa kono dong ngat ocito oketo gire i ot ka mo ento nongo myero odi tungo cim obed tye ento. Mutone kong munongo komgi. Mutone kaka ma an alego kaka eni obedo ngat acel anyaka mo ma niang mo kanya bota. Jo me ma dong bino botwu loyo wek lutela. Jo ma bino bota loyo weng jo madongo lutela do, lu business pien kunu wan dong wangeyo kite gin o kwede wan wangeyo. An ma lunywar loyo weng en jo neno. Con ma onongo pudi tim pa General peya ocako yenyo wan i kin piny nyo jo ma a tye kwedgi tye ki dano 50 wiye mo jo ma giwoto atye an inge gin eno lebole tye patpat cate lebole tye patpat tye jo mukene ma cung jo mukene ma pe cung. Jo mukene ma cato en ki jo madongo calo NPC pe aweyo dong ka dano weng cato otelo bino wilo wa ma ite derone. Jo mukene ma cato ki jo madongo, jo mukene ma cato me en ka gungu kin gang eni, jo mukene cato ki boda boda, jo mukene cato ki ngo. Lebole tye patpat, jo mukene pe cung, jo mukene cung, jo mukene kubbe ki cim keken, jo mukene cato i otgi ki gang mo weng cate ento lebole tye pat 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 weng kacel acel. Ka itito wa kong kare mene ma in ibino i kwo kit ma itye iye eni, ki ngo mudii oweko in ibino? An apwoyowu matek. An aloko ni kombeddi atye ki lutino abic be. Kom lutino abic ena ma atye kwede ni gwokogi pe yot. Kare ma an acako nywal ki mwaka 15, obedo i gang kwan, an pe abedo ki kare me kwan pien ni lunyodona weng arwenyogi. Caka anywal gire ki laco enoni, laco enoni ci onongo dako mukene, dako ca bino balo wi laco-ni ma an adong ki lutino abic. Gwoko lutino eni pe obedo yot pien an ayero pul i cal eno inge yero pul pe culo ot pe camo cam madit co en cente mo ma atiyo me titino en an akonyo kwede ki lutinona wek an akwo kwede. Ingeyo time me cate tye papat an pe acung iteng yo an pe acung iteng yo en dong pe aromo wacone. Tye kare matek mukene ma angeyo ni gwok okato ki iye ma wutamo ni omyero gikonywu iye ka tye ka ititowa kong. Inge pe obedo miti pa in me cako rwatte ki laco ma nongo myero in pe irwatte kwede. En peko ma dong dit loyo en. Pe calo in iteko me cako rwatte ki laco mogo ma inongo ni. Myero in pe irwat kwede. En condition ma in itye iye aye oweko in ci irwat kwede ka wek in ngo inong cente eno wek okonyi ki lutino. Pe titowa kong kare mene ma in ibino i tic eni ki ngo mudiyi ma itamo ni omyero abin-o laremi mo aye obiti nyo ineno ngat mo tye iye kit ma ibino kwede ki te kare maber ma inongo ki iye ki gin marac dong ma inongo bene ki iye. An ma peya abino i tic eni pe atwero waco ka ma onongo atye iye i yamo cawa eni ento onongo atye ka tic ka mo maber i gulu kany ento enoni tye cok ki gang lega so pe atwero lwongo nyinge ki kare korona eni ma kiketo dano ni so kiketo dano gitye ka tic kunu ento kare eno ma kiketo dano ni nongo won lutina pingo tye ka two tye ka twono kanca ci ma tye ka twono kanca ci kwone ocito ci ngo orwenyo so ma dong acito gang mine bene kwone orwenyo pien mine bene nongo tye ki ngo kanca me ot nywal ci dong. Adwogo gang. It's okay. It's okay, huh?